Chwng tabuk Warangto hati o, mo Khowai Tripura. O jaga o ani mung wngkha Bimal Debbarma. Mo Osa mwtai no ang no swnam mani. Hwnkhe tabuk secretary no ang kaisa bono swngna naio. Mung khe sadi secretary ni? Ang, ani mung khe Upananda Debbarma. Hwnkhe norok ang oro mwtai swnam mani norok bahai bo ma tong kha? Oh, tini nwng mwtai swnam mani wngkha prai no chini oroni area ni borok rok saka mwtai naithok kha. Bo mwtai bisi naithokma khe pura salai Ganesh no bisi naithokjak baikha. Bui pura no sai tong baikha. Hwnkhe mwtai no bo naithok kha. Joto naithok kha. Joto borok no naithokjak baikha ta. Joto naithok kha. Ang to khoroksa silpi borok chini dophani, chini Tiprasani. Ang je mantwi khlaikha, ang practical swrwngwi tak khamo, ang bo kunu mo ani pesaya. Tamo hwnkhe ang kaisa interest wngwi bono swnamo, hwnkhe buini dophani bororok le tei kisa mano, chini bororok aswk swnam maya, ang taklai kaibrwi swnamkha jotoi. Oro mo Warangto no puila swnam paio ang, aboni ulo Marhadu, Khowai Tripura, Ampura KMR Club, abo Khowai Tripura ni no, hwnkhe Ishwarpara Khowai Tripura, o kaibrwi jaga ang swnamkha, joto borok to yasi yak baksa soman kwrwi. Hoito ang bo kwbang mwtai ba jotono naithogwi no muchung phano jotono naithogwi maya phano wngkhana, hwnkhe jotoni mokolo jotoni naithokmung no ang aswk rwi maya. Hai phano ang chini dophani wngwi ang kwrwngwi ang khlaijago. Hwnkhe norok tei kunu kok sana rok chini nabdi boss secretary hwnkhe abo bini secretary kok sai. Tamo tamo tongo, mol tai kok. Chwng Tiprasa wngwi agi chwng buini bosongno naharwi ma khlaio. A bisingo tabuk chwng buini bosong nahar nangliya. Chini bosongno chwng mankha. Belai khe kaham wngkha. Hwnkhe aswkno kok joto lukuno no ang kha kaham yapharwi ani kok oro mwthakha, khulumbaikha. Haino hai ang oro sokpai phikha Marai Hadok Hati Khowai Tripura. Oro bo ang swnam mani no ang bisi kok sa nailiya. Ang to kaham khe no swnamna bagwi chaitok kha. Hai phano borok ni joto borok no bwkha aswk bwkha kuphur khaisuk maya. Jani je naithokjakma naithokjaknai, naithokya hwnkhe bo naithokya hwn sanai. Hwnkhe ani jotoi ang Tiprasa borok wngwi chaitok naikha. Hwnkhe tabuk ang yapharwinai oroni mo mwtaini committee ni bororokno, borok bini mung khe Utpal Debbarma, bo kisa kok sanai. Bo bahai wngjakha mo mwtairokno. Belai kheno hambai, chini Bimal Debbarma tei bono sinio, Loba hwnkhe chwng sinio. Chini mo Mara Hadok Bazar Committee chwng mol brum brum, bosor brum brum no chwng kailaio, hohom dodom khe cholilaio. Kai chwng chini Bimal Debbarma no bo chini oro murti rok tagwi chwngno obosor jora twi choli tongo. Onek bosor no chwngno murti rikha, belai kheno murti kaham khe takha, naithokjakha ang bini murti rok. Chini mo hai chini borok obo hai khe je tagwi manmani bagwi ang belai kheno khusi. Mara Hadok Bazar hai khe chini oro puja taklai 2025 ni je bosorni oro secretary ni bumung hwnkhe Darojit Debbarma tei cashier hwnkhe Rakesh Debbarma, hwnkhe president hwnkhe Omendra Debbarma tei chini oro Brahmon, Puddar, Barua, Ochai tei Jogolia bibhinno mwtaino chwngno sak tanani bagwi, kaham khai chaloknani bagwi chwng jotono thangkha. Chini oro Brahmon hwnkhe agi sri sitini simino bo chini oro bono puila chini oro Brahmon wngwi phaikha. Bini bumung hwnkhe Ponchanan Debbarma, bo hwnkhe chini ani debra o tongo. Tei tongo chini ochai hwnkhe Dilip Debbarma, chini o amchainino bo ochai. Tei Barua hwnkhe Senen Debbarma, tei chini Puddar hwnkhe Chittoranjan Debbarma, tei aroni bisingo tongo teibo bwrwini bisingo bo chini Jogolia mwtai borok samung yak yak charinairok Rongo Mala Debbarma, tei chini Rina Debbarma, chwng obo hai kheno pal khai joto yak baksa khlaiwi chwng pal khai mol brum brum no chwng mo hai khe samung khlai tongo, belai kheno hambai. Hwnkhe jotono khulumbai kha, chwng kaisa haino hai kubuni ani je swnamma jaga, yang khe kubuni jaga chwng kaisa thangphinai, chwng musuk twino mwthak laisinai, khulumbai kha. Chwng beraite beraite ani je osa mwtai takmani norok ano to saimano ani mung Bimal Debbarma, Loba hwnkhe bo norok sinio. Ang khoroksa silpi borok. Chini Tiprasa wngwi ang khoroksa osa mwtai tago. Hwnkhe aswk buini dopha kaham khe swnamma hai ang aswk maya, ang maya no gosio ani je chuktwi ang khlaio, hwnkhe ang tabuk yapharnai chini oroni okra, mo jagani mung hwnkhe Ishwar Kami. Ishwar Chandra Para. Ishwar Chandra Para hino mo Ampura gana Khowai Tripura. Tabuk ani okra ang bono yong hwnkhe bo wngo, bo ani yong no kwlaio. Bini mung khai Girendra Debbarma, bo bo khoroksa artist, silpi borok no, bo Durga Puja pandal rok kotor kotor pandal swnam mano, onek kaham khai mano. Bono tabuk oroni kok sadi kisa, hwnkhe ang je nongrono osa takmani bahai ma tongkha kisa sai khna rwdi. Khulumkha, ang bahut jaga pandal swnam phaikha. Ani yaktwkni kabai warni Charmina gate swnamkha, Udaipurni Mathabari swnamkha, Tripura rajyo o kuno dakdul wngya Khowai Bharat Kalyan Club o bo ang swnam phaikha, onyaino jaga bo ang bahut swnam phaikha, taklai semani simi swng, ja amano swng, rigina disa karwi lam thokjagwi, swng Ishwar Chandra Para o sat para simi swng gwraimo puja khainani hinwi. Bono bokti khaina hwnwi amani choron romwi chwng cherai khwnai ma sa twiwi chwng sadharon simple babe puisa sara ahaino ri ham huya paijawi oro simple babe chwng pandal swnamwi chwng amano lamsogwi choron romkha. Tei chini mo pandalni tola murti tangnai Bimol Debbarma bini mung Loba hino, abono bo chwng motamuti chajagwi chini pandal bai chwng ahaino khum naithokjagwino cherai khwnai jotono khatung khaja wngwi chwng jotono bono khulumung yapharwi, bono hambai yapharwi chwng chini Ishwar Chandra Para o chwng mo puja pali khaijago taklai bai 2 bosor wngkha. Hwnkhe chini panda aron paikha, jotono teisa haino hai khulumung yapharkha.